Brenhines Seba. Does yn rhaid I ni ddweud y geiriau hyn. Ac ar unwaith mae'n rhyw ddarlun godidiog, sblander a chyfoeth yn dechrau ffurfio yn y meddwl. Cofiwn am ei thaith y fawreddog I Jerusalem a'r byd fel petai yn disgyn wrth ei thraed. Dydy awduron y Beibl ddim yn dweud wrth I ni beth oedd ei henw hi, ond eto, mewn llawer ystyr mae'n berson mwy enwog na sawl gwraig a enwyr yn yr ysgrythurau. Dyma fenyw a chanfu bopeth. Harddwch mae'n siŵr cyfoeth a meddiannau, a thrysorau dirif, a miloedd o bobl o fewn ei theyrnas a fyddai'n barod mae'n siŵr I roi ei bywydau drosti. Ond tybed, wedi tynnu ymaith yr holl owdidogrwydd y llanol. Sut wraig oedd hi mewn gwirionedd? Anodd yw dweud yn union ble oedd y Seba. De Arabia, Yemen heddiw, medd y rhai. Os felly teithiodd Brenhines Seba dros 1,000 o filltiroedd I weld y brenin Solomon. Rydym yn ei chysylltu yn fwyaf arbennig ar brenin hwnnw. I raddau roedd y ddau yn debyg i'w gilydd. Dyma frenin oedd wedi amgylchynu ei hun a gwychder yn ystod ei dirnasiad ef daith teyrnas Israel y wlad Gadar, yn wlad gyfoethog. Gwelodd Solomon bosibiliadau I ennill cyfoeth trwy fysnachu gyda gwledydd cyfagos ac yn ystod ei dirnasiad ef roedd y gwledydd hynny yn ymgrymu o flaen y mawredd a llwyddiant ei wlad. Tristwch yw fel mae pennod 11 o lyfr cyntaf y brenhinoedd yn dweud wrthym. Gwnaeth ddim aros yn gwbl ffyddlon i'r arglwydd. Aeth I addoli duwiau eraill. Gwnaeth ei lwyddiant ef hefyd yn ddyn bach a dechreuodd gam-drin ei bobl. A dyma fi'n achos yr rhaniad a ddigwyddodd yn y wlad ar ôl ei farw pan ddaeth ei fab Rehoboam i'r orsedd. Yn ystod ei dirnasiad aeth sôn am ei lwyddiant a'i ddoethineb ar hyd a lled y gwledydd. Dyma yn ôl hyn a ddywed adnod gyntaf y testun a wnaeth beri I Frenhines Seba fynd i'w weld. Dywed yr adnod honno. Roedd Brenhines Seba wedi clywed mor enwog oedd Solomon a'r clod roedd e'n I roi i'r arglwydd. Felly dyma i'n dod I roi prawf iddo. Ac wrth ddarllen y darn hwn o ysgrythur, gwelwn iddi ddod at y brenin Solomon gyda'i holl sblander a'i chyfoeth. Cyrhaeddodd Jerusalem iddo gair gyda'i gwarchodlu yn grand I gyd, gyda nifer fawr o gymelod yn cario perlysiau a lot fawr o air a gemau gwerthfawr. Ond eto, roedd yn dod I Jerusalem yn waglaw. Daeth I lys Solomon I geisio gwirionedd. Doedd ei holl gyfoeth a'i safle mewn y bywyd ddim yn ei bodloni. Roedd na rhyw wacter, rhyw syched yn ddwfn yn ei bod nad oedd ei holl gyfoeth a'i statws yn gallu ei bodloni ar y fath syched
fel iddo beri ddideithio'r holl bellter hwnnw I gyrraedd llys a Brenin Solomon yn y gobaith y gallai'r dyn hwnnw ei helpu. Dydyn ni ddim yn gwybod pa gwestiynau oedd ganddi ofyn i'r brenin gan nad yw'r Beibl yn dweud wrthym ni beth oedden nhw. Ond rhaid credu ei bod yn cynnwys cwestiynau yn ymwneud â materion ysbrydol. Cwestiynau yn ymwneud â chyflwr ei henaid a'i pherthynas gyda'r arglwydd yw. Cwestiynau yn ymwneud â ffydd yn yw. Rhaid credu hyn gan fod y clwd roedd Solomon yn ei roi i'r arglwydd, i'r adnod cyntaf y testun, yn rheswm a berodd iddi deithio yr holl ffordd I Jerusalem. Mae rhai o eiriau Iesu Grist yn Efengyl Mathew pennod 12 hefyd yn gwneud I ni gredu y bydd I ofyn cwestiynau yn ymwneud â materion ysbrydol ac iddi ddod I ffydd. Yn y bennod honno, wrth i'w gynhedlaeth ef wrthod credu yr arwyddion gwirthio oedd yn ei cyflawni ar atgyfodiad y maes o law. Mae Crist yn dweud I Brenhines Seba gredu ar dystiolaeth y lawer llai. Oedd hi'n fodlon teithio o ben draw'r byd I wrando ar y ddoethineb Solomon. Ond roedd y gynhedlaeth honno'n amser Crist yn gwrthod gwrando arno fe ac fe yn un mwy na Solomon. Ac o'r herwydd byddai ffydd Brenhines Seba yn gondemniad arnyn nhw yn nidd y farn. Dywed y darn hwnnw sgrythur ym Mathew pennod 12. Dyma rai o'r arbenigwyr yn y gyfraith a'r Pharisëaid yn dod ato a dweud wrtho, athro, gad I ni dyweld i'n gwneud rhyw arwydd gwirthio. Atebodd nhw, cenhedlaeth ddrwg ac anffyddlon sy'n gofyn am gael gweld gwirth fyddai'n arwydd iddyn nhw o pwy ydw I. Yr unig arwydd gan nhw ydy arwydd y proffwyd Jona. Fel y daeth y Jona allan yn fyw o fol y pysgodyn mawr ar ôl 3 diwrnod. Felly byddai I, mab y dyn yn dod yn ôl yn fyw o berfedd y ddeiar. Bydd pobl Ninive hefyd yn condemnio pobl y gynhedlaeth yma, am ei bod nhw wedi newid ei ffyrdd ar ôl clywed pregethu Jona. Mae mwy na Jona yma nawr. A bydd Brenhines Seba yn condemnio'r gynhedlaeth yma ar ddydd y fan. Roedd hi'n fodlon teithio ben draw'r y byd I wrando ar ddoethineb Solomon. Dyma'i mwy na Solomon yma nawr. Wedi cyrraedd llys Solomon a chael ateb i'w cwestiynau. Sylweddolodd y Frenhines a roedd pobl wedi dweud yr hanner wrth hi. Mae'n dweud wrth y brenin, mae popeth nes I glywed amdana ti yn wir. Ar holl bethau rwy ti wedi cyflawni ac mor ddoeth rwy ti. Doeddwn I ddim wedi credu'r peth nes I mi ddod yma a gweld y cwbl am llygaid fy hun. Wir doeddwn nhw ddim wedi dweud yr hanner wrtho I. Mae dy ddoethineb a dy gyfoeth di'n fwy o lawer na beth wedwyd wrtho I. Yn awth iddi fynd ymlaen I siarad ag ef rydym yn cael gweld rhywbeth o'r ddealltwriaeth ysbrydol a oedd ganddi erbyn hyn. Mae'n dangos ei bod hi'n gweld ymhellach o lawer na Solomon a'i ddoethineb a'i gyfoeth. Hynny yw mae'n gweld mai nid I Solomon ei hun y dylid rhoi'r clwyd, ond I Dduw. Mae'n dweud wrth y brenin, bendith ar yr arglwydd dy Dduw wnaeth dy ddewis di eistedd ar orsedd Israel. Mae wedi dy wneud I yn frenin am ei fod yn caru Israel. I ti lywodraethu'n gyfiawn
ac yn deg. Roedd hi'n deall mae'r arglwydd dduw oedd y tu ôl I lwyddiant y Brenin Solomon, a bod angen rhoi'r clod I gyd iddo fe. Ar ddiwedd yr hanes, rydym yn darllen iddi roi 4 tynnell a hanner o aur, llwythi o berlysiau a gemau gwerthfawr i'r brenin. Ac mae'r gair yn dweud hefyd am yr hyn a roddodd hi'r brenin. Gwylwyd erioed gymaint o berlysiau ar hyn roedd Brenin Seba wedi roi i'r brenin Solomon. Yna gwnaeth y brenin Solomon roi popeth roedd ei eisiau I Brenhines Seba. Roedd hyn ar ben y cwbl roedd wedi roi I ddioi haelioni hi. Ac wedi hynny meddwl ysgythyrau, dyma'n mynd yn ôl adref i'w gwlad ei hun gyda'i gweision. Fel y dwedwyd yn gynt yn y neges hon, daeth Brenhines Seba at Solomon I geisio rhywbeth. Mor gyfoethog oedd hi, ac mor bwysig yng ngolwg cymdeithas, roedd hi'n anfodlon. Yn nhermau'r byd, roedd ganddi bopeth, ond sylweddolodd mai heb dduw roedd hi I ddyfynnu rhai geiriau bennill emyn o eiddo William Williams yn dlawd, heb feddi dim. Diwallwyd ysged ysbrydol a berodd iddi deithio'r holl bellter. Do llenwyd y twll, y gwacter nhw yn ei bod wrth iddi ddod I ffydd. Mae'r syched a'r anfodlondrwydd hwnnw a brofodd y Brenhines Seba yn rhywbeth y mae pobl wedi brofi dros yr oesoedd, yn beth y mae pobl yn ei brofi heddiw, oherwydd cawsom ni ein creu ar gyfer byw mewn perthynas â Duw, a dim ond yn y berthynas honno y criwyd ni iddi y byddwn yn gwbl fodlon. Heb y berthynas honno mae'r teimlad fod rhywbeth ar goll yn ein bywydau yn aros gyda ni. Rhyw dwll, rhyw wacter yn ddwfn yn ein bod. Dim ond yn y berthynas honno criwyd ni iddi y byddwn yn gwbl fodlon fel y tystia Thomas Charles y Bala mewn pennill emyn o'i eiddo yn llyfr Emynau Methodistiaid I Frenin 619. Bodlon ddigon, neu beth Thomas Charles, bodlon y ddigon, doed a ddelon, ond gael I mi yn ddiw. Rhoes dy fab I brynu mywyd trwy ddioddef y marwol friw. I lechan dawel yn ei cysgod, yng nghysgod heiddiant dwyfol blwy. Darfydd byth a goll sydd isod, ac ymyfrydaf yno mwy. A does neb yn dod I berthynas gyda Duw, ond trwy Iesu Grist. Fe yw'r ffordd y mae Duw wedi osod I ni bechaduriaid ddod ato fe. Fel y dywed yr Iesu yn Ioan pennod 14 adnod 6. Mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dyfod at y tad ond trwy fi. Mae'r Iesu yw'r unig un all ein dwyn I berthynas â Duw. Yr unig un lle mae bodlonrwydd pur i'w gael. Fe yw'r unig un all ddiwallu ein anghenion dyfnaf, ac wrth ddod I ffydd yng Nghrist fe ddown I weld gymaint o drysor yw Iesu Grist a'i groes. Cymaint o drysor yn wir fel bod unrhyw drysor
neu drysorau eraill yn ddim mewn y cymhariaeth ei iddo. Yr ysbryd glân yn gweithio yn ei bywyd a sododd yr awydd mawr hwnnw yng nghalon y Brenhines Seba i fynd i Jerusalem. Ei waith ef oedd yn gyfrifo am ei thynnu hi o'r pellter mawr hwnnw i weld Solomon. Ac mae hanes Brenhines Seba yn ddarlun o fel mae'r ysbryd glân dros yr oesoedd wedi tynnu rhai pobl at Grist, oedd yn bell iawn oddi wrth yw yn ysbrydol. Ac mae'r ffaith fod gan yr ysbryd glân y grym i dynnu pobl at Grist sy'n ymddangos ben draw'r byd yn ysbrydol. Bod ganddo'r gallu weithio edifeirwch tuag at Dduw a ffydd tuag at ein harglwydd Iesu Grist mewn pobl, sydd i weld mor bell oddi wrth Dduw. Yn anogaeth i'r Cristion i weddio dros bawb a phob un, parthed ei cyflwr ysbrydol. Pidwch byth a dweud am neb. Welwn ni byth o hi yn y capel ar y sil, neu welwn ni byth o fi yn dod yn ddilynwr i Grist gan ei bod i weld. Mor bell oddi wrth yw. Yn hytrach. Gweddiwn amdanyn nhw ar ei ddiw ei dwyn o'r pellter hwnnw at Grist. Os ydyn ni'n bersonol yn credu yng Nghrist heddiw, gwaith Duw yw'r cyfan, a fe sydd i gael y clod i gyd am ein bod wedi dod i ffydd. Fel mae'r apostol Paul yn ein atgoffa yn ei lythyr i Timotheus, penod 1, a'i penodau'r benod ohono, oedd 9 a 10, mae Duw wedi'n hachub ni, a'n galw ni i fyw bywyd glân. Wnaethon ni ddim heiddi hyn. Duw ei hun ddewisodd wneud y peth. Mae mor hael. Mae wedi dod â ni i berthynas â'r Meseia Iesu. Trefnodd hyn i gyd ymhell cyn i amser ddechrau. Bellach mae heilioni Duw i weld yn glir am fod ein archifwr ni, y Meseia Iesu, wedi dod. Ei waith ef ydym os ydym wedi credu. A'i waith ef sydd wedi peri i eraill gredu hefyd. Ac mae ei ras wrth iddo weithio yng ngalonau pobl yn ras anorchfygol. Nid yw calon neb mor glo fe all ei hagor a gall ddwyn y pellaf i ffwrdd yn agos. Felly gweddiwch am bawb ac os welwn ni rai yn dod o beillafodd yn ysbrydol i ffydd yng Nghrist i Dduw y bôr gogoniant mwyn ei enw. Amen.